Motorista no pasajeiru sira preokupa ho sirkulár husi DNTT ne'ebé husu ba públiku atu hein no tun iha pontu parajen ka halte sira. Motorista no pasajeiru sira preokupa ho sirkulár husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre ne'ebé husu ba motorista no pasajeiru sira atu hein no tun iha pontu parajen ka halte ne'ebé governu konstrui ona. Sirkulár ne'e mós husu bainhira motorista sira la kumpre sei hetan sansaun tuir lei Kódigu Estrada. Motorista no pasajeiru sira hateten, pontu parajen sira iha kapitál Dili seidauk barak no distánsia ne'ebé dook malu, nune'e sira sei labele la'o tuir regra ne'ebé DNTT fó sai. Nu'udar motorista transporte ninian, ha'u hakarak atu sujere de'it ba governu hanesan ne'e. Se karik dehan ami hatún pasajeirus iha halte, depois bele tula mós iha halte. Iha fatin ida hanesan Taibesi ne'e kan halte ne'e laiha. Depois iha terminál ida ne'e, terminál Taibesi ne'e, iha movimentu diresaun fatin hirak kedas mak asesu iha terminál ida ne'e. Hanesan ligadu ho munisípiu sira mós fatin mak ida-ne'e, i transporte públiku ida iha Dili laran, sirkula Dili laran, kuaze 07, 05, 04, 08, ne'e mak sirkula hotu ne'e, ne'e fatin ba ami ne'e limitadu tebes. Depois, fatin ida ne'ebé mak hanesan atu tula ou atu hatún pasajeiru sira fatin halte governu sira kria ne'e, iha área ida Taibesi ne'e seidauk iha. Seidauk iha. Tanba ida-ne'e mak ami nu'udar motorista, ami bele komprende, maibé karik laiha, oinsá ho governu nia hanoin, oinsá ho ministériu relevante ninia planu. Penumpang ne'ebé mak sa'e kareta nia tun iha ne'e, ami tenke hatún iha ne'e. Tapi tuir regras ne'ebé maka tau tanda larangan ne'ebé maka ami labele hatún, nia labele hatún duni. Maibé ba uma ne'e kan konforme ema ne'ebé mak atu tun iha uma ne'e, nia bele tun iha ne'e, nia tuur iha ne'e. Maibé ema tun iha fatin seluk kan, ita labele hodi toba uma ne'ebá. Agora ita hakarak husu be, ema ne'e hakarak tun iha ne'e ka tun iha fatin ida ne'ebé? Tun iha fatin ida ne'ebé mak ema ne'e hakarak tun ne'e. Penumpang ne'e kan nia tun iha espasu iha ne'ebá nia bele tun, iha espasu iha ne'ebá nia bele tun. Ita labele hatene de'it nia sa'e para nia bá tun iha ne'ebá, ne'e ka lae? Lae, agora maioria sira halo iha 8, 9, 10 tan karik. Mas só ke ema hanesan pasajeiru sira la iha konsiénsia para halibur iha fatin ne'e, tuir ami hanesan mikrolet karik hodi sira para ami tula. Mas kada vez sira para ne'e la tuir fatin ne'ebé mak sira para, tuir fatin ne'ebé mak bele para sala, bá selu taxa ba kofre estadu. Tuir ha'u-nia hanoin, ou dala ruma ema barak nia hanoin mós, kona-ba halte ne'e kan dehan iha Dili laran ne'e hamutuk 10 de'it. Ezemplu, hanesan ha'u hela iha Hera, depois atu mai kampus, mai kan sa'e bemo Hera mai tun terminál. Tidak mungkin atu buka fali halte bá tun. Ne'e ne'ebá halte laiha, depois se sa'e tan 02, mai tun iha kampus. Depois mai kan dala ruma ami tun tuir ami-nia hakarak de'it to. Ne'ebé la haree ba halte, depois halte 10 de'it tan. Oinsá atu buka halte tun? Tidak mungkin kareta sira tula ami mai ne'e halai hale'u buka fali halte. Ne'e mós ladún di'ak ida. Tanba kada kareta ida-idak ne'e halai tuir nia diresaun halai. Husu ba na'i-ulun sira, karik bele kria tan halte barak. Tanba populasaun iha Timor ne'e la'ós be ida rua de'it, ema barak ka lae. Apalagi la'ós estudante de'it, komunidade sira. Sente ema hotu iha preokupasaun kona-ba halte ida-ne'e. Ba oin tenke kria halte barak de'it. Iha diresaun kada ida-idak nia be distánsia besik malu para atu nune'e bele hafasil liu be komunidade sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretora Nasionál Transporte Terrestre hateten, maske pontu parajen ne'ebé governu konstrui sei menus, maibé ba motorista no pasajeiru sira tenke kumpre. Intensaun husi sirkulár ne'e mós hanesan meius ida hodi ordena transporte públiku sira ne'ebé halo sirkulasaun iha kapitál Dili. Husi parte DNTT koordena ho polísia, agora ita sei tama loron boot, loron boot liu ami sei koordena ho polísia para atu orienta transporte públiku sira para iha halte sira-ne'e. Se karik mak ami sei fó tempu ne'e, sei fó tempu ba hanesan ami agora daudaun, depois de loron boot, ami sei orienta transporte públiku sira, hanesan ohin temi tiha ona. I depois de liu ida-ne'e, ami sei aplika ona multa, bainhira karik mak sira la kumpre. Iha ema nia rain, ita para dook mak ita la'o ho distánsia ne'ebé mak dook. Ne'ebé hakarak ka lakohi agora daudaun ne'e halte iha ona, ita hala'o tuir lai ba. Depois ita sei haree fila fali ne'e, ita haree katak ita-nia distánsia ne'e, ita haree hanesan ohin temi katak dook. Ba oin ita sei haree fila fali atu aumenta halte ka. Durante iha mandatu governu dasia, governu foin konstrui pontu parajen ka halte hamutuk 10 iha kapitál Dili, husi númeru ne'e seidauk sufisiente ba públiku, maibé governu iha ona planu atu aumenta tan halte iha diresaun sira ne'ebé transporte públiku halo sirkulasaun. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.